Komşular, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bu yol Amasya-Erzincan yolu. Duble 2008'de yapıldı. Bu yolu yapmak için buradaki heyelan bölgeyi, karayolları 15 araçla 3 küsür senede aldı aşağıya taşıdı. Bu yolun altı Eğriçay, üstü Göğburun olarak bu köyde isimlendirilmiş. Tokat ili Reşadiye ilçesi Soğukman köyü sınırları içinde. Burada boş bir alan çıktı. Bu boş alanı değerlendirerek bizden sonrakilere bir gölgelik ağaç kalsın. Dalında kuş otun hesabını düşünerek burayı ağaçlandırmayı düşündük. İki kardeş bir olduk. Önce buraya meşe palamudu diktik. Sonra parayla tüplü çam aldık. Baktık pahalıya mal oluyor. İstanbul'dan kozalak getirdik. Kozalakların tohumunu elde ettik. Buraya her yıl 3.000, 5.000 böyle tohum saçtık. Mesela 2015'te 10.000'in üzerinde tohum saçtık. Toplam buraya 45.000'in üzerinde çam tohum saçtık. Burada sarı çam, karaçam, kızılçam, Himalaya sediri, Toros sediri, sahil çamı, fıstık çamı gibi 7 küsür çam çeşidi var. Bu çamların boyları birbirinden farklı. Çünkü 2008'de tohum saçtık, 2017'de tohum saçtık. 2017'de saçtığımız tohumun fidesi bu. Biz hiç kimseden yardım istemedik, yardımcı da olmak istemediler. Yalnız başkalarında, başka yerlerden duyarlı insanlar var. İstanbul Maçka'da Harbiye'de Ordu evinin bahçesine gittim, çamlar vardı. Askere dedim ki buradan kozalak alayım. Amca al da ne amaçla alıyorsun? Anlattım durumu. Dedim Anadolu'da bunun tohumlarını ekeceğim. Bugün almayacağım, başka gün alacağım dedim. Ne zaman gelirsen gel, yalnız bir şartla alacaksın. Poşet getirmeyeceksin, torba getirmeyeceksin. Poşeti, torbayı ben vereceğim. Cenab-ı Allah o hayra beni de ortak etsin dedi. Böyle duyarlı insanlar var. Buraya tohumu saçınca tohumlar bitiyor ama Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayında keçi vurulunca biten tohumları o şekilde topluyorlar. Bundan sorunumuz var. Çobanlara da vurma demedik. 10 yıldır mücadele ediyor ama bu gördüğünüz gibi başardık.